Yaradılış, 43-üncü bölüm. İosifin kardaşları genä giderlär Egipetä. Ama kıtlık hep kaavileşärdi. Açan Egipettän getirilän booday bitti, bobası dedi onnara: "Gidin genä, getirin bizä bari biraz imäk." İuda ona bölä söledi: "O adam bizä sıkı sımarladı: Eer kardaşınız sizinnän gelmäzsä, benim üzümü görmeyeceniz. Kardaşımızı bizimnän yollarsan, ozaman gidip sana imäk alarız. Ama yollamarsan, yok neyä gidelim, neçinki o adam dedi: Kardaşınızı getirmäzseniz, benim üzümü görmeyeceniz." "Neçin bana kötülük yaptınız?" dedi İzrail. "Neçin sölediniz, ani taa bir kardaşınız var?" Onnar cuvapladılar: "O adam sordu kendimiz hem evdekilerimiz için: Bobanız taa yaşêêr mı? Başka kardaşınız var mı? O sordu, biz söledik. Kim bilärdi, ani o buyuracek getirelim kardaşımızı?" Sora İuda dedi bobasına İzrailä: "Kolver çocuu benimnän, da biz gidelim. Ozaman ölmäriz, saa kalırız, sän dä, biz dä, bizim uşaklarımız da. Bän ona cuvapçı olacam. Bendän cuvap isteyecän. Eer onu getirip senin önünä çıkarmazsam, ömür boyunca senin önündä kabaatlı olurum. Biz oyalanmasaydık, şindiyä kadar iki kerä gidip geleceydik." Ozaman bobaları İzrail dedi onnara: "Böläysä, bu takım yapın. Doldurun torbalarınıza topraamızın en ii meyvalarından da götürün ona baaşış: balzam, bal, türlü hoş kokular, fıstık, badem. Yanınıza alın iki kat zeedä gümüş. O paraları, ani koymuştular torbalarınıza, geeri götürün. Bekim yannışlık olmuştur. Alın Veniamini da genä gidin o adamın yanına. Büük kuvetli Allah ko versin o adama acıyannık, ani ki o geeri versin sizä hem Simeonu, hem Veniamini. Banasa, eer yazılıysa uşaksız kalayım, ko kalayım." Alıp yannarına baaşışları, iki kat zeedä gümüş hem Veniamini, kardaşlar gittilär Egipetä da çıktılar İosifin önünä. Açan İosif gördü onnarın yanında Veniamini, o söledi izmetçisinä, angısı bakardı onun evini: "Götür bu adamnarı benim evimä, kes bir hayvan da yap imää. Büün onnar üülen ekmeeni iyeceklär benimnän barabar." Ev izmetçisi yaptı hepsini, nicä söledi İosif. Götürdü onnarı evä. Ama kardaşlar korktular da dedilär: "Bizi götürerlär olmalı o gümüşlär için, ani torbalarımıza koyulduydu. Şindi abanaceklar üstümüzä, yapaceklar bizi çırak, eşeklerimizi dä alaceklar." Evin kapusunda onnar danıştılar ev izmetçisinä: "Seslesänä bizi, çorbacı. Biz bir kerä geldiydik burayı booday almaa. Ama açan konaklandık gecelemää deyni geeri dönärkän, biz açtık torbalarımızı da gördük, ani torbalarımızın aazına koymuşlar paramızı, taman okadar, nekadar ödediydik. O gümüşleri sizä geeri getirdik. Bundan kaarä, iyecek almaa deyni başka para yanımıza aldık. Kim ozaman koymuş torbalarımıza gümüş, biz bilmeeriz." "Kasavetlänmeyin," dedi onnara ev izmetçisi. "Korkmayın. Olmalı, sizin Allahınız, bobanızın Allahı koydu bu paraları torbalarınıza. Bän sizin gümüşlerinizi ozaman aldım." Bundan sora getirdi onnara Simeonu. Sora çaardı hepsini İosifin evinä. Getirdi ayaklarını yıkamaa deyni su, eşeklerinä verdi alaf. Kardaşlar hazırladılar baaşışlarını İosifi üülendä karşılamaa deyni, çünkü onnara artık sölendiydi, ani orada üülen ekmeeni iyeceklär. Açan geldi İosif, onnar verdilär ona baaşışları da, diz çöküp onun önündä, iilttilär başlarını erä kadar. İosif seläm verdi onnara da sordu: "Siz annattıydınız ihtär bobanız için. Ne yapêr o? Yaşêêr mı taa?" "Bizim bobamız, senin çıraan, yaşêêr, saa-seläm," cuvapladılar kardaşlar da diz çöküp, baş iilttilär. Kaldırıp başını hem görüp kendi kardaşını Veniamini, Rahilin oolunu, İosif sordu: "Bu mu o sizin küçük kardaşınız, angısı için bana annadardınız?" Sora ekledi: "Allah sana hayır versin, oolum." Açan İosif gördü kardaşını, onun ürää başladı sızlamaa, onun aalayacaa çıktı. Da o hızlı girip başka bir odaya, aaladı orada. Sora üzünü yıkayıp, o dışarı çıktı da, toplayıp kendini, buyur etti getirsinnär imeyi. İosifä ayırı, musaafirlerä ayırı, onnarlan barabar iyän egipetlilerä dä ayırı imäk verildi. Çünkü egipetlilerä çıfıtlarlan barabar imää sayılardı iirinmäk. Kardaşları oturttular İosifin önündä sırasınca, büündän küçüünä dooru. Onuştan onnar şaşarak bakardılar biri-birinä. İosifin masasından onnara imäk daadıldı. Veniaminin payı öbürlerindän beş kat zeedäydi. Onnar iyip-içtilär, konuştular İosiflän barabar.